ngwi pyaw shani rai u ga, ya na zawn rai nna, Radio Veritas a nsen shapoi dap hte e bai lu hkrum shaga lu ai majaw, Karai Kasang hpe mung chyeju dum ai. Ai shiga madat la ai ni yawng a matu mung Karai Kasang a shaman chyeju hte hpring tsup ai shani rai u ga. Dai ni anhte a ya mu mada taw nga ndai shara gaw ndai anhte Lashu sasana kaw na ndai jau seng langai mi re, Loi Hkam Ija Yang ngu ai mung re nga ai. Ndai gaw, ndai March ta 24 ya hta e anhte ndai Lashu sasana kaw na Jubilee galaw nga ga ai re. Rai ndai anhte Lashu sasana hta e, ndai shara Loi Hkam gaw, 1916 ning hta e, Chyoi pra nu Maria, ndai Chyoi pra nu lungpu kaw e myit pri pru nna, sai myit pri pru ai le i, dai October shata 7 ya shani e, dai mabyin masa lai wa sai re majaw, ndai shara hpe gaw, ndai Chyoi pra nu Maria hte seng ai ginra, Marian Center hku na gaw, anhte Lashu sasana kaw na gaw masat da ga ai re. Dai re majaw, ndai bum, ndai shara gaw, anhte nawku hpung masha ni ma law ai, nawku hpung ya mare ma tai ai, hpe nna, ndai anhte kawng, ndai anhte lahkra de yu dat nga jang, Madu Yesu Hkristu a sumla i kaba re ai, chyaw da ai, Loi Hkam bum ngu mung shara rai nga ai. Dai majaw, anhte ndai makau grup yin hkan e gaw, nang hkan du nna kyu sa hpyi ai, wut sau kyu hpyi shaja ai lam ni mung anhte galoi mung galaw ga ai re. Dai majaw, ndai shiga shana ai kaw na la ni mung galoi mung mai sa ai, mai sa hkring sa mai ai shara mung rai nga i, bum ntsa ndai bum grai tsaw ai bum re ai, mawdaw mung lai lu lung hkra galaw da saga ai re majaw, asak kaba sai ni mung lu du ai shara rai nga ga ai re majaw, sa wa marit ngu na mung tsun yu ai, saw shaga dat mayu hku re. Ndai anhte Lashu sasana kaw gaw, ndai jau aseng gaw anhte 23 nga sai ga gaw re ai. Rai nme, 2018 hta le i, 18 hta ndai Wa mung gaw anhte Salesian jau ni hte anhte wa nga taw ai shara kaw na, ndai Wa ni hku na, anhte hpung masha, anhte Catholic jau mama ni hpe, naw gan wa mu, mung masa pyaw jang bai shaga na nga nna, wa shagun kau rai nga, dai ni du hkra, rai n lu shang ai majaw, matut na mung kyu hpyi ya marit. Rai majaw, jau aseng gaw 26 hkawng nga ga ai re ga ai. I, nau nna yang, anhte ndai Wa mung re ai, ndai Man Hpang ngu ai shara hta e, moi moi, ndai pyi me jau ni grai wa shakut kau da ai, Wa hpung masha ni grai nga, kahtawng, kanoi hkun jan nga, dai kaw e, dai ni du hkra anhte jau rai n lu sa dung ai rai timung, jau langai mi dai Wa mung kaw, Wa ni hte rau wa nga na matu, jau aseng langai mi mung hpaw na matu anhte hkyen nga ga ai. Nawku jawng wa lu nye da sai, jau nga na shara lu sai, ya mama ni nga na i, jawng ma ni laika sharin na, jawng, bawda jawng naw, grai naw hpaw wa ra re majaw, chyeju hte lu karum lu ai ni mung karum ya marit, ngu na mung e, ya ndai nsen shapoi kaw na mung e, tau hkrau nna shana dat ai hku marai sa. Rai, anhte Lashu sasana kaw gaw, anhte jau ni gaw anhte 50 rai ga ai, sara daw lahkawng de rai yang ya, ndai anhte Lashu sasana kaw gaw anhte hpung masha ni gaw mun masum sha rai ga ai. Dai pyi naw ya, yawm mat ai nga na mung tsun ma ai re, dai, anhte ndai statistic i ndai sarang hpe gaw anhte atsawm sha rai n lu da ga ai. Rai yang, ndai anhte san mung, ndai anhte shara ginra kaw gaw ya, gasat gala byin na mung, anhte yawng chye nga ga ai hte maren, Myen mung ting mung byin nga ga ai. Anhte ndai san mung daw de chyawm ai gaw, ya law law se, ya aten, ndai aten hta gaw, ndai nbungli hku nna bawm wa n jahkrat ai lam, kachyi mi nga pyaw taw nga ga ai re. Rai yang, anhte ndai sasana ting pyaw saga a kun ngu yang e, dai hku gaw rai n rai nga ai. Ndai hpunau palawng ni naw up hkang taw nga ai shara hkan e gaw, dai ni du hkra hkan de nbungli hku nna, bawm ni naw jahkrat re nna, mayang mahkak tsinyam tsindam naw ahkrum nga ga ai re. Ndai Nawngchu Ye Win hpung masha ni gaw, dai ni du hkra hkan hte hpyen yen ai, hkauna pa kaw e she hkan hte hpyen yen yen ai, dai ni ya ten du hkra, dai hkan de naw yen taw nga ai hku rai ma ai. Dai majaw mung anhte ngai hte ngai myit daw myit hten ai lam n nga ai hta i, anhte Tsang mung kaw nga ai ni hta, Jinghpaw bung a mungkan ting bra hkawm taw nga ai ni mung, anhte yawng ngai hte langai dai hku myit dum kyu hpyi ai gaw, madung nan rai nga ai. Hpa rai na nga yang, ya ndai zawn e majan gasat gala byin sai wa hte, mauhpa mana maka nga i, bawm shi a man naw kapaw ai, sak naw hkrung lu ai, ngu ai ni ma, mana maka mabyin masa ni nga lai wa ai. Hten bra ai lam hte seng nna gaw, anhte mana maka yawng i, pyi tsun n dang hkra re na, nawku jawng ni mung hkra ai lam nga ai, mama jawng ni hkra ai lam nga ai, bawda jawng ni hkra ai lam ni mung nga ga ai re i, dai majaw, dai lam hpe chyawm ai gaw, anhte yawng byin byin hta byin lai wa, byin taw nga ai. Rai yang, ndai anhte mung, ndai anhte Sam mung i, grau nna gaw anhte ndai mung myit singli ga ngu na i, mung anhte dai hku nga na, Jinghpaw ni mung rai nga ga ai re. Anhte Sam mung Jinghpaw ni le i, Sam mung Jinghpaw ni ngu na nga na mung anhte, ya dai ni na ten hta anhte marung marang nga i, na ai, ndai anhte moi rau nga wa ai, kaga, hpunau, Palawng da, Sam da, Jinghpaw da, Lahu da, Miwa da, re na anhte grai hkrum ai shara rai nga. Dai majaw ndai anhte Sam mung ga gaw hpyen ma law ai i, Myen mung ting hta nga ai hpyen she tsun mayu ai, mu mayu ai nga jang, ndai anhte Sam mung ga gaw grai nga ga ai re majaw, hpyen majan man nau law ai re majaw, galoi mung e a maja ra ai shara gaw rai ga ai. Rai timung, anhte Karai Kasang hta anhte manoi manat rai nna nga ga ai re majaw, myit htum nna nga ai baw n re i, dai ni anhte ndai Jubilee poi galaw ai mung dai rai nga, Jubilee for Hope i, hope ngu ai ndai myit mada ai hta anhte galoi mung n shayawm ai i, kaja wa na hpe, kaja ai hpe anhte lu galaw na matu, kaja ai hpe anhte galoi mung garan kachyan lu na matu mung, anhte shakut ga ai re i, jau ni, mama ni, tara hkaw sara sarama ni hte rau rai na anhte ndai zawn re mayang mahkak hta e tawt leng nga ga ai. Rai nga ndai, anhte nawku hpung sara daw ginwang hku na ndai hpyen yen taw nga ai ni hpe hpa baw galaw ya kun ngu na mung chye yang, chye mayu na ma i, dai majaw, sara daw hku na mung hpyen yen ai rai nga, ndai loi hkam wa hpe, kaja nga gaw nayi 7, 2 agawt ai shara re, Lashu kaw na re, anhte ni ni tup gawp kau na machyoi awai hkawm rai na, ndai shara de du ai re i, mayang mahkak gaw pyi tsun n dang sai le i. Yang ndai anhte kajawng kaja re byin nna, byin taw nga majaw, anhte ndai sara daw ni, jau kaba ni hte hpawng nna, anhte hpa baw mai galaw ai, ya hpyen yen naw yen taw nga ai, Taunggyi, Yangon, Lecha, Mandalay ni yawng e bra mai hkra rai na i, anhte bra nga ga ai. Dai gaw, bra hkawm taw nga ai, kajawng kaja re ai, ndai myit hpe anhte lu tsasim na matu, ngu na mung, ndai jau kaba ni, mama ni kahkyin la nna, ndai trauma healing ngu ai hpe anhte zuphpawng, Taunggyi kaw e sa galaw ga i, Taunggyi kaw sa galaw nna, Taunggyi kaw e anhte ndai zuphpawng lu galaw nna, dai kaw na sharin achyin la nna, ya n jang gaw, ya hpyen yen taw nga ai, hpyen yen dabang kaw naw lu garan kachyan ai hku rai nga. Dai kaw na, anhte dai kaw na hkawt gaw ya, anhte yawng ndai myit masin myit machyi ai, kajawng kaja re ai hpaw, gara hku na lu tawt la ai, mai ai ngu ai hpe mung, ya anhte matut nna, anhte nawku jawng shagu hta mung, anhte jau ni, ndai sharin da ai ni mung e, garan kachyan wa na matu anhte lu galaw sai. Nambat lahkawng kaw na ndai shanhte sharin ya kaw na gaw ndai trauma healing ngu ai hta e ndai early warning, early response hta, early warning, early response ngu ai i, tau hkrau nna anhte chye na, tau hkrau nna anhte gara hku na mabyin masa hpe anhte tawt lai na ngu ai hpe mung, dai ma gaw nambat lahkawng hku na anhte lu sharin na dai hpe mung ya garan kachyan ai lam ya galaw hpang nga saga ai re i, dai mung grai kaja ai re. Rai yang, yawng hpung masha shagu hta anhte rai n lu du ai re, du ai kaw du, rai n lu du ai kaw n du rai nna, mung anhte naw Dai gaw anhte nawku hpung, sara daw ginwang hku na, ndai Diocesan Emergency Response Team ngu na i, ndai sasana kaw nna, ndai mabyin masa kajawng kaja re kaw e, kalang ta gara hku na woi hpang nna, gara hku woi awn mat wa na ngu ai hpe gaw, ndai lai wa sai, ndai COVID-19 i dai byin dai ten kaw na anhte hpaw hpang da ai hpung jau ni, mama ni lawm ai hpung galaw da ga ai. Dai hpring tsup sai kun gaw, anhte galoi mung hpring tsup ai i, galaw da nga let ndai zawn majan byin wa na re ngu, tau hkrau nna gaw anhte chye ga, n chye n ni, chye ai, Laukai kaw naw byin wa ai ten kaw na gaw, ndai lani mi anhte lashu ga ni mung du wa na ra ai, hkyen lajang ga ngu na, hkyen lajang ai zuphpawng mung alang lang galaw ai. Rai timung, kaja wa byin wa sa nga jang gaw, anhte tsun da ai hte galaw lu ai gaw, mana maga i, wa shai nga baw ni naw rai taw nga hpe mu mada majaw, anhte ndai hta grau grau rai nna, tau hkrau nna anhte hkyen lajang da ai lam gaw, galoi mung n shut ai i, Karai Kasang hpe kamsham ai, Karai Kasang jaw ai chyeju hpe hkap la nna, ndai chye sharin ai ni, chye tsi ai ni nga nga i, myit masin tsi ya baw ni gaw, anhte nawku hpung hta nhka kaga, hpung ni kaga ni hte rai nna anhte hpyen yen hkawm ra taw nga re majaw, ndai hpe ma mung anhte gaw matut manoi rai nna anhte galaw taw nga ga re. Ndai hpunau kaga hpung nawku hpung ni hte seng na anhte matut mahkai ai lam, galoi mung matut mahkai ai lam nga ngu ga, ya ndai mare kahtawng kaw nga, bukda ni nga i, bukda bunggi ni hte mung anhte galoi mung hkrum hkrum ra ra re na mung nga ai. Kaga wora ecumenism ngu na mung e, lit la ai jau ni mung nga ai, ya law law se hku na gaw anhte tatut rai n lu galaw ai lam grai naw nga ai. Anhte hpyen yen ni mung bunggi jawng kaw ya yen ni nga i, shanhte mung anhte grai hkrap tau la, dan ni mung anhte grai kamsha ai. Dai majaw, anhte Hkristian ni hkrai n re ai i, dai hku ya n re ai. Bukda pada ni ndai bunggi ni ma, anhte hpe grai chye tsawra ai, chye matsan dum ai ngu ai bunggi ni mung mana maga law nga ai, ngu ai hpe, anhte tatut hpyen yen yen ai kaw e, anhte hkam sha ai, lu la ai, dai rai majaw, kaga nawku hpung masha i ni mung anhte ya ten ai gaw majaw mi, ginhka ten ai, taw ai ten n re ai i, rai majaw, anhte gaw galoi mung, anhte Sam mungga ngu gaw masha malaw, anhte ndai hkan e gaw, Jinghpaw mung de ma kaji myit shai ai, Jinghpaw nga yang Jinghpaw ga ga i, nang hkan gaw nang maru la wa, nang maru ga ga taw nga, zi la wa, zi ga hku bai shaga, ndai Sam la wa mung, shi Sam ga hku tsun ai na, dan de ga ga ai shara, ga hkum ai shara mung re majaw, nawku hpung ma hkum ai, hpyen ma hkum ai shara re ngu na mi e, ya na zawn re na ndai Jinghpaw nsen shapoi, RVA hte lu matut mahkai na na shaga majaw, grai chyeju dum ai, yawng a ntsa timung Karai Kasang a shaman chyeju tut e anga nga mu ga, ngu na, ngai sara daw hku na mi rai rai i, shiga madat taw nga ni yawng a matu ngu na mung e, matut na kyu hpyi ya taw nga na re, ngu na, ndai mi na tsun shalang din ai lam rai sa i, grai chyeju kaba sai.